Late nambat 33. A piangsak, a kem Pasian phat un. No thuman mite aw, Topa tungah lungdam un. Pahtawina pen thutangte tawh kilawm kituak hi. Laiza khausai lasakna tawh Topa phat unla, harp zang sawm khausai lasakna tawh ama tungah la ngaihsa un. Ama tungah la thaksa unla, a ging pha mahmahin hoihtakin khausai tum un. Bang hang hiam cihleh Topa thutanga ama hihna khempeuh thuman tawh a sem hi. Amah in thuman le thutang deih a, leitungah Topa itna kip a kidim hi. Topa kampauna tawh vantung pianga, a kam pana husanna tawh vantung nate a piang hi. Amah in tuipi tuite thawlkhat sunga thun bangin mun khatah gawm a, tui thukpite tuibemah a koih hi. Leitung khempeuh in Topa zahtak uh henla, leitunga tengte khempeuh amah lamdangsakna tawh dingta uh hen. Bang hang hiam cihleh amah pau a leitung hong piang hi. Amah in thu pia a na khempeuh hong om hi. Topa in minamte thungaihsutna a mawkna suahin mite geelna a khaktan hi. Topa thungaihsutna kip ngitnget a, ama lungsim ngaihsutna khang tawntungin a kip hi. Topa Pasian a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte thupha ngah ahi hi. Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh a mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia-in leitung mite a en hi. Amau lungsim a bawlpa in amaute gamtatnate en gige hi. Kumpi khat a galkap tampite in suaktasak zo lo a, galkap hangpa ama hatna tawh kihonkhia zo lo hi. Sakol galkapte pen gualzawh nadingin a mawkna lametna hi a, amau hatna tawh hon zo lo hi. Amah a zahtakte, a itna kip lametna a neite sihna panin honkhia-in kialpi hun sungin amaute a hinkep theih nadingin Topa in amaute en tawntung hi. Topa i ngak hi. Amah pen eite hong huhpa le i lum ahi hi. Ama min siangtho eite in muang i hih manin ama sungah i lungdam hi. Topa aw, nang kong lamet uh mah bangin kote tungah na itna kip hong omsak in.